Chicago es el núcleo de una conurbación de 9,5 millones de habitantes. En 1871 un incendio destruyó gran parte de la ciudad. El hecho de que la mayor parte de los edificios tuvieran estructura de madera facilitó en gran manera el desastre. Afamados arquitectos acudieron a la ciudad para su reconstrucción y tras la amarga experiencia anterior contaron con el acero, el hormigón y a veces el ladrillo y la piedra. La especulación y el espacio reducido convirtió a Chicago en la ciudad de los rascacielos. Se fundó la Escuela de Chicago, que tiene como figura principal a Frank Lloyd Wright, y esta provocó la aparición de los ascensores, de los pilares de hormigón sobre el suelo arenoso, de las estructuras metálicas y, al eliminar los muros de carga, de las ventanas ocupando la mayor parte de las fachadas. Es el origen del funcionalismo, la Bauhaus y el modernismo. En 1938, tras el cierre de la Bauhaus por las autoridades nazis, Mies van der Rohe se traslada a la ciudad y se desarrollan nuevos planteamientos arquitectónicos. Es la segunda escuela de Chicago. En los años 20 surge el Chicago Blues, la gran migración de los afroamericanos del sur, Mississippi y Luisiana, escapando de la discriminación y la falta de oportunidades a las ciudades industriales del norte, menos segregacionistas. Traen a la gran ciudad el Delta Blues del Mississippi. A este blues básico de guitarra y armónica, el Chicago Blues incorpora batería, bajo y a veces saxo y piano. Luego con Muddy Waters el blues se electrifica. Oh, yeah. Now when I was a young boy, may I have a talk with you? Aunque de origen local y surgido en un contexto muy específico, el de los campos de algodón trabajados por esclavos afroamericanos, el blues ha tenido una gran influencia en la música actual. A partir del rock and roll de Little Richard, Chuck Berry y Bob Diddley pasa al rock de los 60, Cream, los Rolling, los Beatles y de ahí al rock contemporáneo. A partir de aquí a veces derivó hacia el funk de los 70 y el disco de los 80. En el pabellón de conciertos Jay Pritzker, ubicado en el Millennium Park, diseño del canadiense Frank Gehry, se celebra cada año el Chicago Blues Festival. It's a deal breaker, baby, when you treat me like you do.